Oke teman-teman, jadi setelah kita diamkan perangkap ikannya selama 1 malam di dalam sungai ya. Jadi sekarang saatnya kita cek ya. Semoga perangkapnya penuh dengan ikan teman-teman. Oke teman-teman, sepertinya hasilnya lumayan banyak ini ya. Ini di perangkap yang pertama kita dapat 3 ekor ikan lele yang lumayan besar-besar ya. Berikutnya kita juga dapat ikan sepat sama ikan palau teman-teman. Dan ini masih sangat kecil, kita rilis saja teman-teman. Oke, dadah. Oke, jadi yang sekecil-kecil ini kita rilis saja teman-teman ya. Dan ini yang kecil-kecilnya. Oke, lumayan banyak ya. Jadi ini akan kita rilis lagi teman-teman, biar mereka besar dulu ya.
Banyak teman-teman. Ikan sepat. Oke teman-teman, jadi kita rilis di sana teman-teman ya. Oke, yuk. Itu ikannya masih stres ya, karena dia kita bawa ke darat tadi, membuat mereka menjadi stres sebentar teman-teman. Jadi kita letakkan mereka di sungai yang mengalir agar mereka dapat oksigen kembali ya. Oke teman-teman, kita lanjut.